il y a aligné murmure. Papa tomber de la cheminée. Froid ici. Il y a un livre. La psychologie d'argent. Avec beaucoup d'exemples. J'aime bien. Il y a d'autres aussi. J'ai acheté avant ça. La psychologie du totalitarisme. Ouais, c'est un jour, peut-être tu vas comprendre. Vas entender. Et ça. Il y a des petites histoires que aujourd'hui on n'a pas d'explication pour cette chose que ça passait. Et voilà. Ça j'aime bien. Les autres, je vais essayer. Et voilà, c'est bien. Ici, calmose, tranquillose avec cette lumière. C'est parfait pour lire. Il y a 3 façons de lumière. Ça c'est beaucoup. Ça j'aime bien. Ça c'est naturel. Et voilà. C'est ça mon amour. Gros bisounettes, ton papounet que t'aimes très fort. D'accord? Beijinho. Deus. Ciao, ciao.